Cześć, witajcie. Witam Was z Przemyśla. Jestem na trace'ach w Przemyślu. Te trace'y nazywają Ford Trails Przemyśl. Słuchajcie, no chciałem Wam kilka słów powiedzieć o moim nowym rowerze. Jest to Specialized, tak jak widać, Turbo Levo. Ta wersja cięższa, nie ten SL, tylko z baterią 700. Nie wiem szczerze ile waży. No co, nie będę tutaj szczegółowo cyferek wszystkich przedstawiał, bo to można sobie znaleźć w internetach. To jest, słuchajcie, nie wiem, nie jestem pewien czy rocznik 22-23, w każdym bądź razie Specialized Turbo Levo generacja trzecia. Wersja mallet, z przodu koło 29, z tyłu średnie koło 27,5. Znaczy cena katalogowa 24, udało mi się go wyrwać za 21,5, utargować trochę, także no sami ocencie, czy dużo, czy mało, nie dyskutuję, takie są ceny i to i tak jest teraz już w wyprzedaży, także i tak można takie rowery taniej wyrwać, także dobra cena na dobry sezon na kupno, bo wyprzedają już roczniki. No to tak pokrótce, co mnie zachwyca w tym rowerze? Najważniejsze geometria. Słuchajcie, jeździłem wcześniej jak widzieliście na moich filmikach, na Kellysie Teosie i 50 chyba, tak, Teos i 50. Tam były około 27,5, ale plusowe, czyli no można powiedzieć, że tak jak 29, ale całkiem inna geometria, bo ten, nie wiem, który rocznikowo tamten był model. Ja nie na nim jeździłem chyba około, 3 lat. To chyba około 3 sezonów na nim jeździłem. No tutaj jest chyba 6, to jest rozmiar S2, 66,5 chyba kąt główki, 77 stroma rura podsiodłowa. Także na tym mi zależało. No świetnie się zachowuje w terenie. Powiem tak, no to nie jest reklama, to rower kupiony za własne pieniążki. Na tamtym starym rowerze po prostu na niektórych ściankach się bałem zjeżdżać, a na tym kurde czuję się pewnie. I to od pierwszej jazdy. Jakoś ta geometria sprawia tak, że umiejętności mi nie przybyło, ale pewności siebie na ściankach, w trudniejszym terenie na pewno. No i co tutaj no było biednie, wersja była z RockShox 35, 160 z przodu. Ja miałem ze starego roweru, przełożyłem sobie Zeba 160, fajnie, bo po prostu ten sam skok amortyzatora w starym rowerze miałem co w nowym, także ten Zeb mi podszedł do tego roweru. No i co, no wiadomo, Zeb to Zeb, mi się na nim świetnie jeździ. Z tyłu jest RockShox Deluxe, może nie za bogato, ale nie to wystarcza. Ważniejszy jest z przodu amortyzator niż damper. No co, tarcze, dwie 200, tak, to są hamulce czterotłoczkowe, przód, tył. Skok sztycy, nie wiem, nawet chyba 150 w tym rozmiarze, tak? Od S3 chyba jest 160 już skok z sztycy. Przerzutka też była z tyłu SX, no najniższa grupa z Usrema, ale no, funkielnówka, praktycznie miałem tą przerzutkę z SREM GX z tego starego roweru przełożona. Zakres zębów 11,50, wystarczająco jak dla mnie nawet. No co, najważniejsze no dla mnie ta bateria, no 700. No ktoś powie, no a i tak wcześniej miałem 500. No powiem tak, no wystarczała w większości sytuacji, ale wiadomo jak z tymi akumulatorami jest. Ja 700 ładuję do 90%, żeby wydłużyć żywotność baterii. Baterie powinno się w wszystkich tych urządzeniach ładować najlepiej. Trzymać, jak się dłużej nie jeździ, między 40 a 90%, ale też ładować nie do 100%, do 90%. No i co, no dla mnie świetny rower jak na razie, najlepszy jaki miałem, tylko śmigać i cieszyć się jazdą. Bardzo podoba mi się też tutaj w tym specu praca silnika Brose. Wcześniej miałem w starym rowerze Shimano E8000. Jeździłem też z wypożyczalni na Yamaha silniku. Nie jeździłem tylko na
Boschu. Ale o co chodzi? Nie chodzi mi o moc, chociaż tutaj jest też potężna, aż za potężna, 90 Nm. Ja i tak mam skręcone w aplikacji te moce, tak na eko na 30, chyba czy 35%. Na trailu jakieś chyba, nie wiem, z 50 i na booście 80, chyba czy 80, około 80, tak. Ale boost bardzo rzadko używam, ale no słyszycie? Teraz jadę na eko, pod górkę, pod obciążeniem. W ogóle nie słychać prawie silnika. To raz, a drugi raz ta praca silnika, ten dźwięk silnika, pracy silnika jest taki przyjemny. Teraz dam trail, troszkę zwiększę kadencję. Też tu jest naprawdę, kamerka wypłaszcza, ale tu jest duże nachylenie terenu, pod obciążeniem silnik pracuje, bo z małą kadencją. Teraz mam małą kadencję, silnika nie słychać i boost. No na boostie troszkę słychać. A w tym Shimano E8000, nie wiem jak jest w tym najnowszym EP8, ale E8000 normalnie wiertarka. I to nie, że silnik jakiś zużyty, bo praktycznie od przebiegu 1000 km to jak go kupiłem, to zresztą kolega ma taki sam od nowości, wiertarka. Jest tak wysokotonowy ten silnik, takie przy większej kadencji to tak no huczy i taki nieprzyjemny dźwięk taki. Ale fajnie! Mnie kamień przyblokował. Zła linia była.
Kurde. Miałem się skupiać na trasie. Takie widoki. Tak pięknie. Dobra, jest piękna pogoda, jest piękne lato tej jesieni. Za chwilę koło południa zapowiadają 26, jest tutaj, która jest godzina 11. No, trzeba pojeździć, bo jest na razie taka optymalna temperatura, także jak macie jakieś pytania, zadawajcie komentarze, postaram się odpowiedzieć. Na razie, cześć.